Hoy cumple 6 años. Como cada 30 de junio, vengo a felicitarte. Te he traído los globos con los que tanto te diviertes. Espero que te gusten. Siento que no haya uno de cada color. El tiempo pasa y la verdad es que te estás haciendo mayor. Sigo atravesando los montículos que se cruzan en el camino. Esos que cambian de luz cuando les acaricia el sol. El aire enreda mi pelo. Huele a ti. La hierba fresca humedece mis pies y mis ojos el lamento. Deambulo recordando el paseo hacia la guardería. Leo una y otra vez mi felicitación. Es tanto lo que siento y tan poco lo que expresan mis palabras. Aquí sentada te veo correteando. Esos pies pequeños e inquietos desaparecen mientras avanzas sin mirar atrás. Conozco esos ojos pícaros. Sé que no vas a parar. Quieres que te coja y demos vueltas suspendidas en el aire. En ese momento solo existimos tú y yo. Volvemos a poner los pies en el suelo. De nuevo te escabulles entre mis brazos. Te encanta que vaya detrás. Al fin y al cabo, a mí también. Tus dos coletas destartaladas y movidas por el viento ondean mi felicidad. Me encanta verte distraída. Te enseño el olor de las flores. Sin embargo, corres y corres. Mi mano rodea tus frágiles dedos y finalmente te cojo en mis brazos. Ahora las dos observamos la inmensidad de esa bola ardiente, la misma que ahora veo a contraluz de tu regalo. En este atardecer, mientras vuelan hacia ti, te leo unas estrofas de Rosalía de Castro, quien ha conseguido que haya la luz en mi desesperación. Jamás. ¿Es verdad que todo para siempre acabó ya? No, no puede acabar lo que es eterno, ni puede tener fin la inmensidad. Tú te fuiste por siempre, mas mi alma te espera aún con amoroso afán, y vendrás o iré yo, bien de mi vida, allí en donde nos hemos de encontrar. Algo ha quedado tuyo en mis entrañas, que no morirá jamás, y que Dios, porque es justo y porque es bueno, a desunir ya nunca volverá. Muchas felicidades, mi niña.